Ben Çavdarların Bey Canlar Bey'in oğluyum. Adım Ali Yar. Allah bu Fikri'ye engel olmama yardım et. Kardeşi kardeşe kırdırmak isteyenlere fırsat verme. Bana aslanın olan Hazreti Ali'nin gücünü ve cesaretini nasip et ki karanlığa hapsolsun yüzüme. Menzilimiz uzun, düşmanımız çoktur. Bundan sebep iki obanın birliği her vakit olduğundan daha mühimdir. Okunuz şaşmasın, bileğiniz bükülmesin. Unutmayasınız ki ata eğer gerek, eğer yiğit gerek yiğit. Liyakatınızı er meydanında ispat edeceksiniz. Gece demeden, gündüz demeden çalışacağız.